Magrasyang abak pu karing sabla. Magrosaryu tamu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Iyampang tala reting limang misterios ning ligaya para king kaligtasan ning bawat metung kaniting panaun ning pandemya ning coronavirus. Antimurin para karing kaladua da ring meyangu na bie pauli niting pandemya. Ipanigapu tala naman ring kapatad tamung atyu king masipit a pamangailangan kaniting panaun ning krisis. Antimurin para king kapayapan king bansa tamu at king mabilug a yatu, at para king kayangganan niting pandemya ning coronavirus. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat nang misteryo ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Mayap a yabak pu karing sabla. Iyabe tala naman pu king panalangin tamu ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Adrian Carlo P. Bondoc, a manuknangan Saint Jude Village, San Agustin, City of San Fernando, at Miss Maria Cristina R. Escoto, a manuknangan Bulaon Resettlement, makatakdang kasal king August 8, 2020, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement. Antimurin i Mr. Van Angelo C. Limbitco, a manuknangan Barrio Bulaon, City of San Fernando, at Miss Crystalline R. Luge, a manuknangan Dolores, City of San Fernando. Makatakdang kasal king August 23, 2020, a maganap king Saint Augustine Parish, San Agustin, City of San Fernando. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Iyabe tala naman pu king panalangin tamu ding magsadyang miordinan anting diakono. Sem J. Car Zuniga Silva, a anak da ri Carlos Silva at Mrs. Victoria Zuniga, a manuknangan Northville, Malpitic, City of San Fernando. Sem John Senon Dizon Tulio, a anak da ri Mr. Ariel Tulio at Mrs. Janet Dizon, a manuknangan Saint Peter Village, Kamuning, Mexico, Pampanga. Antimurin, Sem Jefferson Gambito Bacani, a anak da ri Mr. Francisco Bacani Jr. at Mrs. Susan Gambito, a manuknangan Pulung Masle, Guagua, Pampanga. Makasadya lang miordinan anting diakono king September 23, 2020, alas 9 na ning abak, a maganap king Arsobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Abe tala pu king kekatamung panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan da ri Adelina Batak, Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic and family, Ursula Mendoza and family, Teresita Liangco, Imelda Joven, Cesar Mendoza, Borlat family, Romero family, Salvador Patu, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Luz Angeles, Harold Valenzuela, Zina Zambal, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyu, Lot Quintano, Evelyn Uy, Mr. and Mrs. Randy and Girly Reyes, Chito and Judith Butchu, Stephanie and Stephen Butchu, Jerry and Malu Mercado, Miss Corazon Icdao, Jacinto Serrano, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labung, Benjamin Singyan and family, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, at Kelvin Tolentino. Para king birthday da ri Berth Galura, Anil Garcia Carlos. Para king quick recovery da ri Francisco Di Malanta Jr., Ryan David David, Maria Baluyut. Para king kaladua da ri Aurora, king kayang death anniversary, Candido, king kayang 9 days, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Emeteria, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Romeo, Rogelio, Gregorio, Amancio, Ramon Sr., Mateo, Bienvenido, Trifona, Edgar, Tomas, Felicidad, Rafael, Florentino, Remedios, Peter Jan, Tatang Mau, Ana, Anastasio, Teresa, Esther, Eduardo, Almario, Irma, Javier Bernardo, Angelina, Romulo, Osmando. Atyu tana pu ngeni king ka-18 Domingo ning karaniwan a panaun. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kapatad, pagmasusyan taya pu iting Banal a Eukaristia kaniting ka-18 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Damdaman taya king Ebanghelyu ing milagru da ring limang tinape at duang asan a pakan karing 5,000 katau. Ing kekatamu pung pamigunam, yapin iti, ing dimut e mu sasalikut. Nune iduang mu king Apung Ginu at iti sapat na. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ding kalam a alang sukat mamagus lang ibat king kekang kayapan, ban iyatad da kekami ing kekang kapayapan. Ing bie mi, kalam ya namang ibat keka. Antabayanan mu ing pamaglakbe mi king bie, uling bukud mung king lugud mu karin mi akamtan ing kaganapan. Pasiknangan mu ke sana king lugud mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Isaias. Ing Ginu ngana, "Mie ko keni, ikayung sablang kakau, oyni ing inuman yu. Mie ko keni. Bistat ala kong kualta, alang kualtang sali kayung trigu at mangan kayu. Mie ko keni, sali kayung alak at gatas, e kayu magastus nanuman. Bakit paigastus kayu king e tune makakabsi? Bakit sweldu gagastusan yu la? Makanyan man, danupan kayu pa. Makiramdam kayu kanaku at daptan ing kakung sasabian, at mayama kayung mangan king pekamanyaman diling pamangan. Makiramdam kayu ngeni, taung kakung pinili, at lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kanaku, at mikabie kayu. Gawa kayung kasunduan kekayu a manatili king kapilan pa man, at ibie yu la kekayu ding katuanan kang David at pengaku ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing gamat ning Ginu, pakanan na katamu, pakibatan na la ring sablang kailangan tamu. Ing gamat ning Ginu, pakanan na katamu, pakibatan na la ring sablang kailangan tamu. Maganaka ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua at mitmu ya king lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Ing gamat ning Ginu, pakanan na katamu, pakibatan na la ring sablang kailangan tamu. Ding sablang makalawe, la't manayat keya, at babie na karela ing pamangan da king panaun a kailangan da. Ing babie na karela sobra-sobra, ibibie na karing sablang ing kailangan da. Ing gamat ning Ginu pakanan na katamu, pakibatan na la ring sablang kailangan tamu. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Ing gamat ning Ginu pakanan na katamu, pakibatan na la ring sablang kailangan tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ninu mu ing ating upayang ikawani na katamu king lugud nang Kristo? King kaligaligan man, king kasakitan, king pangalupig, king danup, king kalubasan, king panganib, o king kamatayan? Ala, uling karing sablang bage reti karin tamu ganap a tagumpe, king kapamilatan nang Kristo a linugud kekatamu. Matibe ku kapaniwalan, king agyang ing kamatayan o ing bie man, ding anghel o ding aliwa pang upaya, o sikanan karin banua. Anti mu rin, ing nanu pa man king kasalukuyan o paintungul, ing atyu babo o ing atyu lalam, o ing nanumang melalang. E na katamu kapilan man malyaring ikawani king lugud ning Dios a meyakit kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. E mu bukud king tinape mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang dimdam nang Jesus iting balita dikil king kamatayan nang Juan Bautista, sinake yang bangka at meko ya king lugal a ita. Minta ya king metung a tahimik a lugal a nung nu ya makapagdili-dili. Dapot abalitan da ring tau iti ibat karing miyayaliwang balen. Linakad lang tinuki keya. Inyang kuldas ya king bangka i Jesus, ikit na la ding tutung dakal a tau. Melunus ya karela at pepakayapa na la ring masakit. Inyang mabengi na, lepitan de ring keyang alagad, ngara keya, "Mikekelangan ing lugal a iti at mabebengi na. Palakwan yu na la ring tau balang munta karing lapit-lapit a baryu, ban makasali lang apangan da." "E kailangan ing mako la," nganang mekibat Jesus. Ikayu mismu, dinan yu lang apangan da. Dapot ngarang sinabi keya, lima la mung tinape at aduang asan ding darala mi. Idala yu la keni, nganang Jesus. Pepaluklukan na la king dikut ding tau, kinua na la ring limang tinape at aduang asan, tinalanga ya banua at pepasalamat ya king Dios. Pemirasu na la ring tinape at inutus na karing alagad king pamie ra la karing tau. Mengan la ngan ding sabla at kinabsi la. Tinipun da la ring alagad ding mengatagan at mekatipun lang 12 kaing karing pira-pirasung tinape. Ating 5,000 karing lalaking mengan, bukud pa karing babai ampon karing anak. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. E pu siguru first time tayang damdaman ining ebanghelyu, uling familiar ya kekatamu ini. Keng kapamilatan ning limang tinape, aduang asan, mangan la pu ring 5,000 katau. Pero ing pigunaman tamu, makanang milyaring milagru? At ninu ing migmilagru? O ita pu ing kekatamung dinan pansin ngening Domingo. Anya pung anak ku, elementary, half day pa ing klasi kanta. So, nung pangabak ka, pangabak ka mu. Nung panggatpanapun ka, panggatpanapun ka mu. Mipaintagun pangabak ku pu kanita. Ima, bilang mestra, turu yang gatpanapun. I tatang atsu ya pa pu keng opisina. Pota mung muli na kang bat paugtuan kanta, kaybat mung mengan, "Matudtud kayu," ngara reng koya, ne pu. Patudturan da kayu. Pero potang bandang alas 3 na, atin na kang damdaman. Kleng, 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 ngana. Atsu ne. O ining masakit. Ditak ka bakal. Anya nyang recess, megisa ne rugu ing kekang bakal. Mulai ka ketang mag-ice cream, ala na ka mang pera, ne pu. Anya pin, atin pang paralan. Siguru deng aliwa kekayu, makarelate la kanaku. Munta na ka pu ketang kusina, ketang bodega nang ma. Nanu ing atin karin? Detang lumang boti, pibatan taba, pibatan toyu, pibatan patis, kanta pu usu pa ita, pakilibe mu reng boti, libe ice cream, e wari. Pota pung makanta na, bisa ku mangan ice cream, tipunan ku no ngan deng e gana-ganang boti ngaren. E ke pu kalingwan ing magsorbetes minyang anak ku, i Kong Efren. Lapit mi no rugu kaya, "Kuya, kuya, o reni reng kekaming bote," ngami. Pota pung lawen no kanta, 25, 25, 50, maka-250 ka mu. O neng ing ice cream, lima ya. Ngana sabian na keka, "Kulang ya itung e," ngana. Karugu na kalungkut. Kuanan mu no pasibayu retang bote, a, makanyan na mu. Kabang kukuanan mu la, ane pu kaya pa nining mag-ice cream a ini. Agad nang sabian, "Sige, tala na. Dala mu no keni ren." Dinan da na kang ice cream. Balak pung kulang la. Alang diperensya ita. Aku nang bala, ngana. Tsaka na ka dinan. Anak, rugu kasaya bilang metung a anak. Kanyaman na pung pakiramdaman nita, ne pu. Itang kulang, sabian na keka, alang diperensya ita, ngana. Misan sinake ku naman jeep, keni pung seminarista ku pa kanta, Angeles San Fernando, 6 a pesos ing pamasahe. Sablang isip ku, saktu la deng pamasahe ku, dimut mu ing allowance kanta. 6 a pesos. O, kabalagan ku pang pesos. Kuanan king lima, nyang kapkapan ke, lima nya mu, tapung mabilug a lima. Nukarin ya ing pesos, ngaku. Ngana pu ning driver, "Ninanu ka itung?" "Anam la pu nandin deni e," ngaku, "ngeni pu mawala ing pesos," ngaku. "Bre mu ne, alang kwenta ita," ngana. E lang problema, dala mu ne keni ing 5 pesos. Okay mu po. Ay, wa, okay mu, ngana. Ken nang tutuki, ngana. Akit ke pa kaya ken tutuki. Pero, o ita pin, ana kanyaman pakiramdaman itang balamu, sabian na keka, okay mu, agyang kulang ya. Kaluguran kung kapatad, o ining dinan tamung matimid a pamigunam ngening kayabakan, ngening Domingo a iti. Ing Ginung Jesus, tikyan de ring tutung dakal a tau. At dening alagad, mengakaruga na la. Nya ing suggestion da nanu, paulian yu no pu, o kaya papuntan yu no karen lapit-lapit a baryu, balang makasaling apangan da. Mikekelangan ing lugar a iti. Pero ngana ning Ginu karela, ikayu mismu, ikayu mismu, dinan yu lang apangan da. E kami karugan. Bakanaku pakanan den, karakal da, katakatalan tau, ing darala ku, limang tinape, adua mung asan. Makananu lang mangan den. Kaluguran kung kapatad, ngana ning Ginu karela, o dala yu keni, deng limang tinape, aduang asan. Mengari kang Kong Efren, sinabi na karela, alang diperensya ita. Aku nang bala. Mengari ketang mag-driver, sinabi na, okay no ren, alang problema yan. Kaluguran kung kapatad, o yan ing Apung Ginu. Ing pekaimportante mu kening leksyun a kailangan tamung itatak kekatamu, ing dimut e me sasalikut. E me sasalikut. Iduang me king Apung Ginu, at ya nang bala. Kaluguran kung kapatad, misan abanggit ku ne yata kekayu ini, that miracle always starts with something. It does not start from nothing. Sung ala ya, ala nang agawa. Ala ne pati Apung Ginu, ala nang agawa ken. Pero itang ditak, itang kakaramput, itang dimut a atin tamu, sung dinwang me keng Apung Ginu, kanita ya pu maging sapat. E mu sapat kening ebanghelyu, e wari labis-labis pa. Karakal, mikatagan la pa pu kanung 12 kaing karing pira-pirasung tinape. Pakamalan kung kapatad, o ining mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu, ing dimut, ing ditak, ing kakaramput, ibie me keng Apung Ginu, at ita ing pagumpisa na ning keyang milagru. Kauneng kasi neng kai, maging problema kekatamu, sung ditak ya mu, ali mu ne, makarine ya mu, nga mu. Sung kakaramput ya mu, ala ya rugung kwenta, nga mu, keni nya mu, sinup ku nya mu. Potang kai, ing ditak neng kai, babaliwala taya pa. Anya pin neng kai, tune yang mawawala. Kutnan da kayu. Atin kong pera? O, tela makapakibat, e nak man manyad. E wari, agad na mung sabian, atin kang pera, ay ala ku rugu e, magdala nga mu. Pero kapkapan da ka ngeni-ngeni, siguradung manakit kung 20, 10, 5 pesos, o kaya 25 kakalaksing, ne pu. Atin, ditak ya mu pin, kakaramput ya, dimut ya, pero e mu sabiang ala. Uling ing atin, ing ditak, e ya ala, ing ditak, atin ya. Ditak ya mu pin, dimut ya, pero atin ya yan. Sung binaliwala me, tuluyan yang mawala. O yan, ing kekatamu namang parte na retang ditak, detang kakaramput, detang dimut atyu kekatamu, e tala sasalikut, duang tala keng Apung Ginu. At ya nang bala, bandang tauli, sapat ing sabla, sobra-sobra pa pala. Ngeni pung panaun na ning pandemya, tutu, dakal ing bage dimut, kakaramput na mu, kabiayan ya, alang metung mang kekatamung e sasingsing ngeni, kasakit nga tamu, kasakit ing bie, karamput nya mu nga tamu. Ing kekatamu pung kapanupayan, neng kai kakaramput nya naman, neng kai damdaman mu la reng aliwa, angga kapilan ni, makanyan ta na mu, Diyos ko na, makananu ta kanini nga tamu. O yan, sasabian tamu na neng kai, balamu milalako na itang kapanupayan tamu. At migit king sabla neng kai, pati ing pag-asa, mawawala na kekatamu. Diyos ko, nanu ing makapanaya kekami? Makananu lang mangayari reni ngan a kareni keng pamag-aral, anggang ngeni e ta pa balu makananu. O makananu sumulung ing bie, o ing kekatamung kabiayan, Makananu kaya kanining pasakit nang pasakit, nga tamu. Kakaramput na mu, ditak na mu, dimut na mu. Pero ngening Domingo ngeni, metung siguru at umpisan ta ne, iduang tamu keng Apung Ginu. Ibie tamu kaya at ya nang bala kaniti. E tamu abibitasa, sapat na pala. E wari pu, keng milabasan, makanyan naman ing kekatang karanasan, e wari. Potang alimbawa, ing kekang anak, buri meng papagaral, ume neng mag-college, makananu ya kanini ini. Apayari ke kaya rugu, nga mu, o ining enrollment na, o ini mu rugu ing panakitan me, o ini mu ing kabiayan me. Pero bahala na. Palub ke pa mu rin, pa-enroll ke. Pero potang mangadi ka na, sasabian mu, "Ginu, ikayu na pung bala." Kaybat ning mapilan a banua, e wari, ga-graduate ya. Wala ku sang e meyagyo. Wala ku sang kakaramput mu. Wala ku sang ditak mu. Pero mikabus ka. Bandang tauli, mi-graduate ya. Makanyan mu naman, neng kai, milalako na ku rugu pasensya kanining problema keng pamilya, nga tamu. Anak yang masasabuntuk, asawa yang mabisyo. Ay, ala na kung akarapat, nga mu, ditak nang ditak ing kanakung kapanupayan kaya. Pero, bie me, at idaun me keng Apung Ginu, iduang me kaya. Potang mangadi ka, nanung sabian mu, "Ginu, ika na pu ing bala kaya." At tutu pin, neng kai, mika pamagbayu, bigla-bigla, maliwa ing tsup ning angin. At nasabian mu, "Salamat pu, salamat pu," nga mu. Pasalamat na ka mu keng Apung Ginu. Dakal a bage, neng kai, problema, deng kapagsubukan daratang king bie tamu. Akmu king karagul, ne pu. Ika rugu ing sikanan mung lub, anti nya keni. Dian ditak e ka manama e. Pero potang alimbawa manalangin na ka, o ita pin ing pangadi mu e. Gewa mu na ing sabla, pigkalub mu na ing e gana-gana, linaba na ka ketang agyu mu, at nanung sabian mu, "Ginu, ikayu na pu ing bala." Bandang tauli akabyusan me, alampasan me, at meyari, mika solusyun ya ing problema. Pakamalan kung kapatad, o ining mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu. Makananu ya man kadimut, karitak, yang kakaramput nya yan, iduang me keng Ginu, at ya nang bala, bandang tauli, sapat, kumabsi la ngan ding sabla, atin pang tagan, anya pin ing dimut, e me sasalikut. Kenya magumpisa ing milagrung maragul. Pasyag taya pu ngening kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King pamamilatan ning dakilang propeta i Moises, pepakane ning Dios ing keyang balayan king ilang. Ing Ginung Jesus, ing propeta ding sablang propeta, pakanan ne ing keyang balayan kapamilatan ning sarili nang katawan. Manalangin ta king Dios para karing kekatang pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. Ngata ngan pung manalangin, Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Ginung Jesus, ika ing bayung Moises, inalilan mu ing kapamintuan king batas, king kalamnan ning kasalpantayanan at lugud king Ibpa. E mu ke paintulutan mananabu king keyalan pansin, panamdam at alang lugud a pamamintu king utus mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Maligayang Ginu, king kekang pangatau, aranasan mu ing katutuan at katapatan a aduan ning kasunduan. Ipagkalub mung atukyan mi ing kekang alimbawa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Mapamakalulung Ginu, melunus ka karing kekaldan at pepakanan mu ring libu-libu. Ipagkalub mung dakayanan mi la ring danupan at magobra king masinsinan para king katarungan panlipunan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Mayupayang Ginu, ing Eukaristia ya ing manimuna nang pagmulan ning tune asal king bie. Kapamilatan ning pamagmasusi king kekang kamatayan at pamanyubling mebie, ipagkalub mu kekami ing sikanan marapmit mung kasalpantayanan king aldo-aldo ming kasakitan at lumupig king pamikasala, nu mi man karin atagpuan iti. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ipagkalub mu kekami ing pamanalastas king kekang kaburian at pamalak. Parati ke sanang lalapit ban mipasiknangan king pamangan a sidya mu para kekami. Ikabus mu ke sa king sablang pamikasala, angga king miras ke siping mu king ligaya banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Mapamakalulung Ginu, pabanalan mu reting ain at bustan mung iting espiritual ming sakripisyu, gawa na keng alang anggang regalu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangayatsu, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilanman. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na ka, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang ka pasibayu ing kawakas. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, lalu na i Leticia, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Manalig lagi king ganakan ning Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. kapayapan ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Alang-alang keka, O Ginu, tingkinan ku, kakaulan ku, bista man tutung maina ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Kapagsubukan binie mu, tinggap mung manyaman king lub ku. Uling kanakung kababa, ya ing keka namang leuna. Alang-alang keka, O Ginu, tingkinan ku, kakaulan ku, bista man tutung maina ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Kareng sablang e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pu ngening pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami, laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na, kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ibie mu iti. Ban kanita, antimo karing king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus king tula ning pangasubling mie. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalub mu kekami ing sikanan ning bayung bie kapamilatan ning kalam na ning Eukaristia. Ipamingwa mu kami king lugud mu at isadya mu kami para king alang anggang pamanatbus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Lukluk ta pa mu pu. Pasalamatan sa masayang awit. Purihin natin at pasalamatan ang Diyos ng pag-ibig. Sa iyo, Ama, salamat sa mayamang lupa't dagat, at sa magandang kalikasan, at sa ating tanang buhay. Purihin, pasalamatan sa masayang awit. Purihin natin at pasalamatan ang Diyos ng pag-ibig.